Helo bawb, croeso nôl I vlog rhif 2, lle byddwch chi'n parhau I ddilyn fy niwrnod I, tra byddai'n gweithio yn Arad Goch, heddi mi fyddwch chi'n gweld beth sy'n digwydd tu ôl i'r llen wrth I fi gynnal gweithdai. Dyma fi'n y bore yn golchi fy ngwyneb I. Rhoi bach o concealer arno cyn mynd I Aberystwyth. Gynt na fi fod, oherwydd, cyn I wneud y gweithdai, mae fe'n bwysig bod ni'n seto lan wifi a wneud yn siŵr bod fi wedi cael y links o bob ysgol. A hefyd, fi'n meddwl fe wnai un o'r coffi. Aros ni fel coffi. A fi nôl yn Arad Goch. I just tried to sneak peek bach chi, cos dwi angen newid mewn i'n whisky. Felly fi'n neud y gweithdi fel fy nghymeriad I. Mae'n dangos I chi cefn llwyfan a'r holl wisgoedd eraill o'n i'n gwisgo yn y sioe. A dyma yw setup fi. Dyma dyfu'r laptop. Bydd fi'n whisky a byddai jyst yn neud y gweithdi fel hyn, so bydd pawb yn gallu gweld y cefndir tra bod fi ar teams gyda nhw. Reit fy'n hyn fi yn cynnal un o fy ngweithdai I. Fi wedi gwisgo fel fy nghymeriad oherwydd mae'r plant yn gallu gofyn cwestiynau I fi a gofyn I fi fel y cymeriad beth fy'n ni'n gallu newid am y sioe neu'r stori a ni jyst yn gallu cael trafodaeth mawr am y sioe a y ffordd o fy nghymeriad I yn ymddwy. Mae'r sioe yn fras am ferch o'r enw Sally sydd wedi symud ysgol ac yn cael ei bwlio gan fy nghymeriad I sef Lydia. A'r effaith mae geiriau cas yn medru cael ar bobl. Pan ffynnu sy'n siwrdd eto, sa'i'n gwybod os nes I ddangos I chi beth oedd yn y lockers. So, nawr bod y ffilm o drosto, allai ddangos I chi beth oedd yn y set a stwff. Felly, yn y lockeri yma oedd tŷ mam gi, sy'n cwm, cool. Ydyn ni cwbl o blanhigion a stwff yn un. Very nice, very nice. Ac yn draw fan hyn oedd tŷ Lydia, sef cymeriad fi. O, dim hwnna. So, gyda ni bach o mess. Oops! Nearly fell over. Iawn, fi wedi gorffen gwaith nawr. So, fi'n mynd I fynd am dro bach ar hyd y prom nawr. O, oh, hwnna neis. Is I am dro am ryw 20 munud ar hyd y prom I gael gwynt neis achos oedd just bod ar y cyfrifiadur trwy'r dydd yn gallu mae'n gallu rhoi cyr yn pen I rywun neu mae'n gallu neud chi ddim bach yn sluggish so oedd hwnna lyflu a nawr be fi am wneud yw geriadre tynnu'n holeri off, wna I ddangos hwnna I chi a ie, yeah, dangos I chi be fi'n wneud gyda'r nos wedyn ar ôl fi orffen fy niwrnod yn y gwaith Wedi cyrraedd dros tipyn nawr a mae'n amser I fi dynnu'n holeri off. Fi'n defnyddio hwn o'r body shop achos mae fi'n groen eitha sensitif yn ddiweddar. Fi'n delio lot gyda acne. Mae hwn yn wych achos mae fe'n gret I groen sensitif. Felly